À ringrazià vi, o sgiò Presidente, pensu ch'ella anderà più in furia. Sapete chì dapoi a rientrata 2018, ci sò trè scole materne immersive, trè prugetti sperimentali di scole materne immersive in Corsica, unu in a Ghisunaccia, unu in Ponte Novu è un ultimu in Aiacciu. È ci pare chì a scola immersiva và al di là di l'insignante, và dinò sinu à u persunale non insignante di e scole, per esempiu l'ATSEM o u persunale di a cantina. È dunque ci pare chì quand'è una scola vole... S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. À ringrazià vi. Ci pare chì quand'è una meria vole fà una scola immersiva, hè impurtante chì tuttu u persunale di a scola sia cursofonu. È dunque dumandemu a messa in piazza di cunvenzione trà a Cullettività di Corsica, l'Accademia di Corsica è e merie o intercumunalità chì anu scole immersive, di fà chì u persunale sia cursofonu.